Koma ine, if there was kuti panali anthu amene kuna kuti uyutu uyu atha kusogolera chipani chibwinobwino, ah, ine nsapange nawo, akumanditukwana kwambiri, ndipume. In short, I don't see anybody mgulu lonselo that can manage UTM mmene Chilima amafunira. Mitu yonse ili kumbuyoku si mitu wamba yayi. Ndisadzimve ine kuti a ineyo kungoti ndachokapo lero chipani chatha. Ndiyeno si UTM, mwina kapena zipani zina, koma UTM pamene yafika pano, olo ine ntati ndasiya lero, kuti andapanga resign, ndisayembekezere kuti onde kuti chipani cha UTM chitha. Ndichamangano foundation yabwino. Don't worry about one Saulos Chilima. I don't know, I can drop dead tonight. But this mission that we have embarked on must not die. Ya, amene ndithu mukumuona kumanja kwanuyo, amene wavala shati ya sky blue, ndi munthu amene akuyendanso mu video kumeneku. Ndithu ndi kuChikangawa kumene ndithu kunagwera ndege ija yomwe idatenga miyoyo ya anthu okwana 8, kuphatikizaponso Dr Saulos Chilima. Kumeneku ndithu akulu amenewa dzina lawo ndi Reverend Malani Mtonga, anali ndithu mlangizi wa a president kuyambira 2004 kukafika 2009 ngati presidential advisor. Mutha kuona kuti wadzazidwa ndi chisoni, and chimene anachita, nangopita ku Chikangawako ndithu ndikumangoyenda basi, kwinako akusowa ndithu pemphero mumtimamo. Ino pali malo ena ndithu ukafikapo amakukumbutsa zinthu zosiyanasiyana mutu mwako. Pali malo ena oti ukafikapo basi umafira zinthu zena zakenso, and I believe kuti munthu ameneyu pamene ndithu anali kumene kuku, he was feeling differently. Pakupoka wanangwa pali vipyo na kufa, majiri ya kuzura, vitanda vikugona, ndicho chikawa mu Malawi. Pakupoka wanangwa pali vipyo na kufa, majiri ya kuzura, vitanda vikugona, ndicho chikawa mu Malawi. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira, lero tiri vanangwa. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira, lero tiri vanangwa. KuKatamwe, kuMzuzu mwe, kuRumphi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbe mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. KuKatamwe, kuMzuzu mwe, kuRumphi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbe mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. Pakupoka wanangwa palibe mwanakazi, palibe mwana mchoko, palibe muchekulu, icho chikawa mu Malawi. Pakupoka wanangwa palibe mwanakazi, palibe mwana mchoko, palibe Wakakakikira ise. Mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira. Lero tili wanangwa, kuNkhata mwe, kuRumbi mwe, kuMzuzu mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, Mulanje mwe, vitanda vikagona. KuNkhata mwe, kuRumbi mwe, kuMzuzu mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, Mulanje mwe, vitanda vikagona. Pakupoka wanangwa, palije mwanakazi, palije mwana mchoko, palije muchekulu, ndicho chikawa muMalawi. Pakupoka wanangwa, pali vipyo na kufa, maji ya kuzura, vitanda vikugona, ndicho chikawa muMalawi. Pakupoka wanangwa, pali vipyo na kufa, maji ya kuzura, vitanda vikugona, ndicho chikawa muMalawi. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira. Lero tiri vanangwa. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira. Lero tiri vanangwa. KuNkhata mwe, Mzuzu mwe, kuRumbi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. KuNkhata mwe, Mzuzu mwe, kuRumbi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. Pakupoka wanangwa, palibe mwanakazi, palibe mwana mchoko, palibe muchekulu, icho chikawa muMalawi. Pakupoka wanangwa, palibe mwanakazi, palibe mwana mchoko, palibe muchekulu, icho chikawa muMalawi. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira. Lero tiri vanangwa. Vakakakikira ise mwakuti tifatulike, chifukwa vakatifwira. Lero tiri vanangwa. KuNkhata mwe, Mzuzu mwe, kuRumbi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. KuNkhata mwe, Mzuzu mwe, kuRumbi mwe, nakuKaronga, kuZomba mwe, kuLimbi mwe, kuMulanje mwe, vitanda vikagona. Like, share, share, Malawian cameras, cameras, subscribe.